ya serikali kaunti ya Kisii abo bari omujumbe Nyaribari Chache Zairi Chanda no murai w'abasubati me kaunti ya Kisii Donya Doris nigo baikirana asensemo ya Gesure baschache obasi elio kumwakera useko mokoboko omurai wense Dr. William Ruto okwana asegete ya Gesure nigo Donya rule eira yogocheko balemera egesima nenjera yamo yokobaikiraniria amagendero asensemeyo yabobasi esimekyo ngayimo manyete ngochosaba ko rwasa opposition oseko rwasa William Ruto ingenda ntebe president ebeke esima Gesure wakimora nakinatagera ngoda kageti nchugo sabege simeki andebi ntenta gete Donya toganye okobanto ganyete kae serikali gocha ngota gete simekyo bono torabayo ngogote abayo mugakwane tibia igongende ntebi president y'abantu ba Gesure nande unajua atafanya bono mutaibono marogo ekene onyeza wadi merengo chakobatigera mwaigubuno mheshimiwa Zairi ateba omaitekero gokia abanyine gyakete abanyina basoke barwanirira abanyina bande baya abanyina bande libaga inje bono nimanyete tamyane omwako ogocha koera ekemane gosobolimo yekwere omwaka ogocha ndagetemba tigere egesima nsabe president nalikalirimo konywa amache mwanyora omong'ina oli twabwate Donya Doris aburi nabakorera teki nababekereta amache omong'ina esibi anyora amache anyu omaterirwe esibe tiogotio kasino alibo enche tlangore egesima ekiyoka amang'ana ande yokwagacha ebirasi amang'ana yokorosia orobago mutigere omujumbe ere byagosere bobe Bobasi muko na mjumbe? Bobasi muko na mjumbe? Hakuna mjumbe, si ndio? William Ruto. Simba Arati.